Liebe Kita-Mitarbeiterinnen, liebe Eltern und Großeltern, um dieses wunderschöne Heft wird es im folgenden Film gehen. Mit Reimen, Fingerspielen, Liedern und Tänzen bei Kindern die Lust auf die plattdeutsche Sprache zu wecken, ihnen die Melodie dieser Sprache zu vermitteln und sie letztendlich zum Sprechen zu ermuntern, diesen Wunsch hatte der Bundesrat für Niederdeutsch, als wir das Material für Snickemuus und Spattelkeerl zusammenstellten, woraus eine Sammlung plattdeutscher Texte entstand, die sich im Kindergartenalltag bewährt hat. Selbst wenn Sie bisher nur wenig Platt sprechen, mit diesem Heft sollte es Ihnen ohne große Vorkenntnisse gelingen, Kinder in der Kita und in der Familie neugierig auf Plattdeutsch zu machen. Nun is Platt nich gleich platt. Dat mütt man weten. Unsere Sprache lebt durch ihre Varietäten, Dialekte, die sich manchmal von Dorf zu Dorf und vor allem in den verschiedenen Sprachregionen sehr voneinander unterscheiden können. In unserem Heft wurden die Texte sprachlich angepasst, sodass sie in allen acht Bundesländern, in denen Plattdeutsch gesprochen wird, angewendet werden können. Das dürfte in den fünf nördlichen Bundesländern einfacher sein als in Sprachregionen, die sich in Brandenburg, Sachsen-Anhalt und Nordrhein-Westfalen befinden. Mit sechs Sprachregionen, die sich in diesen drei Bundesländern befinden, haben wir uns in diesem Film speziell beschäftigt. Das heißt, wir haben uns Muttersprachler dieser Region eingeladen, in ein Studio in den kleinen Ort Berlinchen in Brandenburg zu kommen, und haben sie gebeten, Texte aus Snickemuus und Spattelkeerl in dem Niederdeutschdialekt ihrer Region vorzustellen. Und das, um zum einen die Vielfalt und den kulturellen Reichtum unserer Sprache vorzustellen und zum anderen und vor allem, um den Sprechern in diesen drei Bundesländern, den Kita-MitarbeiterInnen, Pädagogen in Grundschulen, Eltern und Großeltern Mut zu machen und sie dabei zu unterstützen, unser Heft auch in ihrer Region zu nutzen und anzuwenden. Nu aver eerstmal veel Spaaß bi't Hören un Kieken. Ich bin der Harry. Wir sprechen Harzer Platt. Ich wohne in Schlenstedt, einem kleinen Dorf mit 1000 Einwohnern. Dort haben wir einen Heimatverein, der sich der plattdeutschen Sprache angenommen hat. Wer unsere Region besucht, sollte die Stadt Quedlinburg, Wernigerode oder Thale mit dem wunderschönen Hexentanzplatz und dem Bodetal besuchen und erleben. De Fööt. Kuck mal her, dat sünd de Fööt. Kuck mal, wat de lopen mööt. Hen un retour un hen un her, ümmer draller, ümmer mehr. Kuck mal düsse Been hier an, wat ik dormidde lopen kann. Op un daal un hen un hen, kuck mal, wat ik düchtig bün. Al sünd se nu wedder dor. Al sünd se nu wedder dor, all de leven Vagels. Wat en Singen, Musizieren, Fleuten, Zwitschern, Tirilieren, Fröhjohr will in't Land marschieren mit sien leven Vagels. Lustig röckt sik all de Fitsch, weet sik nich to laten, Drussel, Baukfink un de Spreen, Lark un mannig anner een wünscht uns för dat ganze Johr Glück un Freud an Maten. Ich heiße Elke Joachim und komme aus Klietz. Bei uns spricht man Altmarkplatt. Wir leben in der Ostaltmark, genauer gesagt im Elb-Havel-Winkel. Wir haben ein kleines, familiengeführtes Heimatmuseum, welches an das schwere bäuerliche Leben, aber auch an die plattdeutsche Sprache erinnert. Für unsere Region ist Havelberg ein Aushängeschild. Ihr solltet dann unbedingt den über 1000-jährigen Dom besuchen. Aftellriemels. Ene, mene, mu. Rut best du. Rut best du man lang noch nich, musst eerst seggen, wie oolt du best. Uns lütt Katt, de maut op Platt. Se wascht ehr Snuut un du best rut. A, B, C. Waschen deit nich weh. Water maakt uns rein. Is dat nich fein? Een, twee, dree, veer, fief, söss, söven. Unsre Katt hett Junge kregen. Een is witt un een is swatt. Un een süht ut as Naverskatt. Wir sind Rita und Rudi Averbeck aus Riesenbeck. Wir sprechen das Münsterländer Platt und haben dazu auch ein Lehrbuch und ein Wörterbuch geschrieben. Besonders typisch für das Münsterland ist das Rathaus in Münster, in dem 1648 der Westfälische Frieden geschlossen wurde. Wenn uns jemand nach unserem Lieblingsplatz fragt, dann zeigen wir ein Bild von unserer dicken Eiche. Es ist die dickste Eiche in unserer Stadt. Drömst du noch? Begrüßungslied. Leive Lena, leive Hannes, drömst du noch, drömst du noch? Höörst du nich de Kinner, höörst du nich de Kinner? Waak doch op, waak doch op. Wi seggt Guden Morn. Guden Morn, leive Kinner. Hebbt ji guot slapen? Ik konn gistern nich inslapen un sin ganz möör. Ik heff guot slapen un sin frisch un munter. Un ji, Kinner? Alle, de guot slapen hebbt, staht nu op. Un alle, de nich guot slapen hebbt, leggt sik op den Footbodden. Dann willt wi nu alle en bietken hüpken, dormit wi wacker weert. Nu köönt wi us alle wier hensetten. Mien Oosterei is ganz bunt. Ik maal mien Oosterei blau, bruun, geel, gröön, orange, raut, silver, lila an. Mein Name ist Heidi Schäfer und ich bin in der glücklichen Situation, da zu leben, wo ich immer leben wollte, nämlich in Sewekow, meinem Geburtsort in der Prignitz, ganz im Norden des Landes Brandenburg, am Tor zur Mecklenburgischen Seenplatte. Plattdeutsch ist aus Sewekow nicht wegzudenken, wie schon unser zweisprachiges Ortsschild verrät. Der Heimatverein Sewekow engagiert sich seit seiner Gründung vor 27 Jahren für die Erhaltung der plattdeutschen Sprache, organisiert Treffen von Muttersprachlern, niederdeutsche Gottesdienste und ist Träger der Kinnerschool Sävko, die ich seit 14 Jahren leite. Die Jüngsten der Kinnerschool werden im Folgenden das Lied aus unserem Kita-Heft von Seite 20 vorstellen. In Sävkow steiht en Huus, in Sävkow steiht en Huus, in Sävkow steiht en Huus, ja, ja, mit en Triller, mit en Traller, mit en Ostersbaam. In Sävkow steiht en Huus. Dat Huus, dat is schon oolt, dat Huus, dat is schon oolt, dat Huus, dat is schon oolt, ja, ja, mit en Triller, mit en Traller, mit en Ostersbaam. Dat Huus, dat is schon oolt. Dat Huus, dat is uns School. Dat Huus, dat is uns School. Dat Huus, dat is uns School, ja, ja, mit en Triller, mit en Traller, mit en Ostersbaam. Dat Huus, dat is uns School. Dor lehren wi Kinner Platt. Dor lehren wi Kinner Platt. Dor lehren wi Kinner Platt, ja, ja, mit en Triller, mit en Traller, mit en Ostersbaam. Dor lehren wi Kinner Platt. Dat Platt, dat maakt uns Spaaß. Dat Platt, dat maakt uns Spaaß. Dat Platt, dat maakt uns Spaaß, ja, ja. Mit den Triller, mit den Traller, mit den Hoppsassa. Dat maakt uns Spaaß. De Ünnerricht is ut, de Ünnerricht is ut, de Ünnerricht is ut, ja, ja. Mit den Triller, mit den Traller, mit den Hoppsassa. Un wi gahn jetzt na Huus. Ringlein, Ringlein, du musst wandern. Das ist ein Spiel, das ich aus meiner Kindheit kenne. Es macht ganz kleinen Kindern, aber auch den Großen viel Spaß. Ringlein, Ringlein, du musst wandern. Eine von vielen Spielevarianten. Alle Kinder sitzen im Kreis und haben die Hände aneinander in den Schoß gelegt. Ein Kind befindet sich im Kreis, geht von einem Mitspieler zum anderen und legt seine verschlossenen Hände über die Hände der anderen Kinder. Bei einem Mitspieler lässt er heimlich den Ring in dessen Hände fallen, setzt aber seinen Weg anschließend fort, bis das Lied zu Ende gesungen ist. Oh, wie klappert dat in mien Boderfass. Dabei schüttelt das Kind seine Hände so, als hätte es den Ring noch bei sich, und dreht sich von Kind zu Kind, bis es vor einem Kind stehen bleibt, welches raten muss, welcher der Mitspieler den Ring in den Händen hält. Wird das Kind richtig erraten, darf das Kind in den Kreis, das richtig geraten hat. Wird das Kind nicht richtig erraten, darf das falsch erratene Kind weiterraten, bis der Ring gefunden ist. Mein Name ist Werner Zahn und ich lebe in Nordrhein-Westfalen. Und da im Osten des Landes, in dem Kreis Lippe. Hier snacken die Menschen nicht Platt, sondern sie küren Platt. Die Hauptstadt von Lippe ist Detmold mit einem großen Schloss und einem schönen Theater. In Detmold gibt es auch das größte Freilichtmuseum von Deutschland. Und von oben aus dem Teutoburger Wald grüßt das große Hermannsdenkmal, das von der Schlacht gegen die Römer im Jahr 9 nach Christi Geburt erzählt. Bekannt sind auch die Externsteine mitten im Wald. Ja, hier in Lippe lässt es sich ganz gut leben. Uiersäuken van Marianne Ehlers. Mömmer, ek glöve, de Austerhase was dor. Annika kümmt ganz iet de Pieste van bieten herin. Ek hebbe wat Rautes sehn un ok wat Gelles. Na, denn man los. Mömme teiht Tobias de Gummistövel an un olle drei maket sik op den Weg in'n Goorn. Kiek hier un dor un dor achtern ok noch. Annika weit gor nich, wo se toeerst henlopen sall. Se hüppet van Buske ten Baum un freit sik as dull. Tobias gruient, he kann nix finnen. Kumm, Annika, help enne mal, he is doch noch so lüttj, seggt Mömme. Un sui as Annika ühren lütten Brevver an de Hand nimmt un enne de bunten Uier wiest, juucht he ganz laude, packt alles in süen lütten Korf. As se fertig sind mit Uiersäuken, hett he en ganz smergen Mund van dat Marzipanei un dat Zuckerkuiken, dat he glieks upeten mott. Un nu gifft dat Fröhstücke, röppet Papa. He hett den Disch deckt un op jeden Platz en warmet, bunt vervtet Höhnerei henstellt. Fraue Austern. De Kuckuck un de Isel. De Kuckuck un de Isel, de harrn enen Striet. Wer wall an'n besten singet, wer wall an'n besten singet? Der schönen Morgen tüert, der schönen Morgen tüert. De Kuckuck see, dat kann nich, un fängt lück an te schrüen. He kann dat över beter, he kann dat över beter. Fällt lück de Isel in, fällt lück de Isel in. Dat klang sehr schöön un läuflik, sehr schöön van Wüür un Noh. Se sungen nu all beide, se sungen nu all beide: Kuckuck, Kuckuck, ja, Kuckuck, Kuckuck, ja. Mein Name ist Doris Meinke, ich komme aus Prenzlau. Prenzlau liegt in der Uckermark und deshalb sprechen wir uckermärkisch Plattdeutsch. Die Uckermark liegt ganz am oberen, äußersten Zipfel von Brandenburg. Unser Wahrzeichen ist die Marienkirche gleich neben dem Marktplatz. Genau dort beginnen auch immer meine Stadtführungen. Vielleicht sehen wir uns da mal. Wat wi hebben. Wi hebben 15 Küken un en Kluck, dree Zicken, veer Höken un en Buck. 18 Güssel un en Genter un en Gans un en witten Hommel, de heet Hans. Wi hebben en Hund, de Möppel heet, en Kater, de in Holtstall sitt, en Kükerükühahn, de de Dagstiet röppt, un en Grootmudder, de in Lehnstohl slöppt. Wi hebben en quaden Goorn hinner't Huus, twee Appelbööm, bannig dick un kruus, un Kessbeern, na, de warrn ball root, un Smoltbeern, au, de smecken goot. Un Grootvader hett en slimmen Foot. Uns Mudder hinner'n Spegel en Baken root. Uns Vater hett en jelen Hasselstock, de steiht ümmer in de groot Tickerklock. Uckermärker Wochenspeisezettel. Maandag will ik Linsen kaken. Diensdag kann ik ja Braatspeck maken. Mittwoch gifft dat Klüt un Beern. Dunnersdag köönt wi Kohl vertehren. Friedag kaken wi drittmal Wruken. Nudelsupp mööt wi 'n Sünnavend slucken. Sünndag willen wi lustig leven. Dunn sall't ja dick Arften geven. Swienegel. En Pekenkleed, en spitze Snuut, veer korte Fööt, so süht he ut. Un möökt he bloot sik kugelrund, kann em keen Voss wat un keen Hund. Liggt he in't Gras as Stachelknüll, deit em keen Höfk wat un keen Uul. Küren. Spreken. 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 Eekkättken. Eekkater. Eekkättken. Eikkater. Eileken-Hörneken. Frote. Wenneworm. Muulworm. Muulworp. Meester Kruus oder Muulworm. Nudelbuddeln. Kartuffelaarnten. Tüffeln buddeln. Kartuffeln buddeln. Mit links an de Nees, mit rechts an't Ohr, du kummst niemals as Kopp nu vör. Wie viel Spaß es macht, wenn Kita-Mitarbeiterinnen und Lehrerinnen unser Kita-Heft praktisch ausprobieren, mit diesen Bildern wollen wir uns nun verabschieden. Nehmt dat Book un versöökt dat eenfach. Glööv mi, Plattdüütsch is ok wat för di. Johanna hett Geburtsdag, Besöök is ok al dor. Wi schenkt ehr denn en Schnippken, wi schenkt ehr denn en Schnippken. Dat is so wunnerbor, dat is so wunnerbor. Wenn ik in Urlaub föhr, nehm ik mit en Ball, en Emmer, en Zitroon. Un du? Wickel op dat Kluun, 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 wickel op dat Kluun. Wickel af dat Kluun, wickel af dat